Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 21 tarík, 8 mac, 2019, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú zoruri hotá, 2 din age onorá video duñrer de híin deikkó de óibo, ek zagar mazé uggúa haji saito giyílam. Héçe saito giyé haji, tarár mazé hána wagaira diyé, añárattú golot óiye, taráre mana no gorí. Wajá hána ekkán gom ciz, ziyán hána hoó de yían sobse behétor, ze hána óibo, hóraf hána baade, hárami hána baade. No háibar agottí, hána no háibar agottí, no háibar agottí video gorí óre tulí de onot mazé hánar uore nozor foijjé, aijja 2 din 3 din fán hóbor uddá di no fari, hotá uddá hoi no fari. Dhariya biyare molla. Te hétolla golot ham óiye, incáallah dabai tabai háiyore yá kessú bout aramot mazé asé Allah dile. Incáallah hóbor diyum, hotá diyum, koumolla buliyore, nizolla buliyore. Behétor golti ói giyói, héçe ki goríbo? Zai mikká, ó ar mikká, gorí ekkán, ó ar ekkán, hoói ekkán, ó ekkán, fúni ekkán, fúna zar ekkán. Beci tamacá. Miyawlai Racia giyé, Amerikar embasi hotá hoiyé kessú, Rohingyalla buliyore hás gorí. Ar ziba utong tong hoódde mitin ibar mazé íte boiyore duniyaire kessú lebel diyé, ar bout de asé Rohingya Arkanor mosala yián hoito saile bout beci, en hoiyore sobse de bora dusmon híte yó héçe e komiti NLD parti guñça. NLD parti guñça. Toi baki behétor Rohingya prarthona Sammain loiyore hoito gile beci thaim zaibo enkor. Ar Rohingya aijja haidda haliya górot loi zaibo goi de hán. Iín beci kessú hotá 2-3 din fán tái giyói, bout zeddúr fari, incáallah, onoráre diyum. Miyawlai Racia giyé. Raciar kakore wenji sók loiyore dol óiye, íte giyé de militeri dui decór taalukat baribólla. Uggúa doóñr manúic, uggúa guñça duniyair mazé doóñr maincé, uggúa ekkán farat uddá uggúa doóñr maincé bol dile ar uggúa leça uddá gundu ói zagói, leçaiya uddá gundu ói zagói de. Te uite bol dile hísabe Miyawlai gundu ói giyói, akérotte ítare mari félaile, farat faijjai dóri tare baijjai zodi mare, gundai kessú no hoó, bout din sómolilam no fari de, keén goijjum en hoó de. Tóile híte giyé militeri dui decór mazé taalukat bála goríbolla buliyore. Aró giyé de éçe International Army Games hoódde 2019 íbar mazé de asé íte uçíbo. International Army Games, ziba international zedún, worldwide zedún militerir doóñr doóñr cif ókkol giya ókkol asé, hítarar giyar mazé ítiyó de asé mitin ibar mazé uçíbolla buli intulota héçe giyé de. Ín beggín militerir kakore wenji doóñr gua doóñr gua uçíbo éçe. Tará hotá ókkol goríbo. Híbar mazé prai sai, mane hotábattá ókkol haçahaçi. Bolke éçe bout kessú óit fare aró. Baza yián, hotá yián, mogor oinno oinno dec loi dec loi taalukatore de asé baraibólla buliyore zaga yiánor mazé armi ín dol ó de. Te éçe ki bonnai loiyore zará za, prarthona loi zará za, hítarattú corminda uthá boro ó de. Yó acá gorí uçáibo. Toi héddur International Army Games 2019, hé game íbar mazé uçíbolla buliyore de asé, íte giyé gaáin íbat uçíbolla en hoódde riya. Toi Amerikar embasi hoódde, Amerikar embasi de asé Rengun mazé uggúa special mitin óiye. Héçe dui decór embasi giyé, Bormar de asé giya yó asé, Utong Tong hoódde híte yó asé, ar kessú manúic accíl. Japanor asé, Amerikar asé. Tóile Japanor, Amerikar kompani zedún asé, Bormar mazé ham no gorér. Tuta muta duwa uggúa goríle hítarare pressure dile, Urupa ola, hás gorí Urupa olattú beci bisar, Asia olattú honó bisar nai. Guñça Asia ye maru. Guñça Asia zettór asé héttor. Híyan guñça maru de éçe. Yían ar tuwa no foré héçe. Añára urubba olattú bisar ki asé dé, hítara bisaror, bisar loiyóre tará decóre tará kontrol gorí félaiye. Urubba Amerika, Yurub Amerika zettór zaga asé, ettór yían guñçaré de asé, hítara maincór átor mazé kanun foóñsai di, kanun foóñsai diyóre, kanun íbaré sókti goríyóre foóñsai diyé, ibá mozin solilé tuáñra gom táiba, tuáñrar zindigi cúndor óibo, tuáñra cúndor gorí soli faribá. Ibár baár kúle giyógoi en hoilé tuáñrar háin nái. Guñça kanun sibi dóri no raké, maincór átor mazé tuli diyé, maincé kanun íba fori foriyóre ze fate forer, ze fate de asé kanun mozin soler. Kanunor dairattu lamilé hítar nuksan ódde, decór nuksan noór. Halot héndilla. Tóile Eciyar hoddé zaga ziyán asé, Eciyar iín zaga yían guñça de asé dec dec, guñça dec dec, decór palimentari ziín asé, decór kanun óite, palimentot mazé asé de híin óite, dairor decóitta óite, iín beggún ekzone mariyóre arekzonoré hoiya. Beci issá. Honó dec héndilla cubida beci hom dahá zar Eciyar mazé. Tóile hétalla bóliyoré tará ziyán bisar goittó saiyóre gorí no fare, kiyá nizor bútore hol asé dé hétalla. Japan loi, Amerika loiyóre, dunúwar embasi uçíyoré hotábattára bout soillé, Amerikar embasiye hoódde ki, añár decór kompani ókkol ziín asé, Urubbar kompani ókkol ziín asé, iín eçé ham goittó no aibó. Aibó, lekin dec cánti óile. Toi amodoni roftani baráibolla bóliyoré aibó, dec zudi cánti óiye, decóitta iye cánti faiyé dé óile, buzá zaibó duniyair mazé, Bormar decóitta koum beggíne cánti faiyé né náki no fa, faiyé dé óile ba aibó dé, noóile hon kompani ó aiyóre haccíssin dase giya goríbo. Hon kompani ó aiyóre foicágin dali dibo. Honó kissúr daman nái, honó kissúr kissú nái, giya nái, mani ki, garanti nái. Dinot ze decót bisar nái, bisar noór. Bisar nái de noó, bisar noór de hók, ekzonor hók ekzone hái féladde eçé. Amerikattú aiyóre tará decóitta, hé decóitta aiyóre decór mazé bizines nogoríbo, bisar zudi nái de étalla bóliyoré. U Thong Thong hoódde, híte hoódde, aró mosala ekkán tuillé, yián tiya goró, mosala aró ekkán tuillé de ki Amerikar embasiye mosala ekkán tuillé, hoódde, hás goríyoré tor decór mazé zettór dec héttor fosad. Hotá eçé. Zettór dec héttor fosad. Zettówan sóba asé, héttówan sóbar mazé fosad. Étalla bóliyoré tui kontrol gorór baár óigiyoi de, étalla bóliyoré Amerikar kompani ókkol eçé aiyóre ham nogoródde. Cánti óiye de dekíle, beggúne aiyóre zam mariyóre de asé decóre thuthong goríbo, decóre age loi zaibó. Te yíanor ficottí U Thong Thong hoódde, íte hoódde NLD partir. Íte hoódde, hoódde Arkanor mosala, yián óiye de alok hísab, bicí bosóijja tanasula gorédde cis yián. Arkanor mosala agor hísab. Ín bicí bosóror fosad héçe bútore roiyé. Ín báñgiyóre aite, ín bicí deri laibó. Íte hoódde, mani ki ín bicí deri laibó. Tuáñra ki hának bizines nogorí boi táite, tuáñra yá aiyó bizines goró bái. Hone hoódde, U Thong Thong. E U Thong Thong hoódde íte hoódde. Tuáñra Arkanor mosala, Cemrenir mosala, oinno oinno elakar mosala, Memrenir mosala, oinno oinno elaka zedún asé, ínor mosala yar dhoilla. Kiyé Kobai Okcó Guang azad tuar, hín decóittar mamala, héçe de azad tuar de hítara nize baze mari zudi azad gorí nofaille, lorhorai, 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 lorhorai tákon. Maron, moron, maron, moron, engun gorí tákon. Mariyóre yián añáre en hoilé bela bara uru. Toi, noóile zodi noóile, añáre Kobai Okcó Guang de, mani añár gin aññí soli fari de, héen gorí de, autonomous de, folana de, añáre en gor, en gor, en hoi muhtajir yián, na azad ó gorí farer, na eriyó di farer, soya. Na azad ó gorí farer, na eriyó di farer. E halotor mazé zindigi guzara gora ór. Tóile hínor mosala nuaiyér, sobsete mosala, boro mosala aiccé de óiye de ki Arkanor mosala. Hóde Arkanor mosala ín bicí derir furana zobanar mosala. Bout bosór dóri. Mani ki Borma cúru óiye de yar, yalottí mosala yián cúru óiye. Borma zette cúru óiye azad faiyé, héñttola to bor mosola yián cúru óiye. Kiyólla híin Aung San Suu Kyi ye gorí di giyói. Mosola yián Aung San Suu Kyi ye gorí di giyói. Kiyólla Arkanot mazé duwa dhoóñr dhoóñr koum táke. Uggúa Musolman, uggúa Mog. Ar oinno oinno koum asé dé, Mui, Kui, Sui asé dé, híin de asé, Satmua, Tangua, híin óilde ki 0.0.01, héndilla 1%, hono 2000 gór beggíne miliyóre gura Arkan mile, héndilla téndilla asé dé. 4000 family, 2000 family, hén tén asé dé. Mog de Musolman beci. Bák goríyore, Preni sira goríyore no fele. Prenire de asé sira gorí no fele. Ar Arkan yián gura lehán special gorí raikké. Special mani Arkane raikké yián no, sira no gore. Hotodin fore zaiyore Musolmanore der fán gorí, ore Mogore der fán gorí, Musolmanore der fán gorí, kobi Musolmanore nuksan gorer, kobi Mogore nuksan gorer, héngori goitte goitte border goríyore Aung San Suu Kyi re mari dilo. Taráttu háito mone óiye ar. Aung San Suu Kyi re mari di Musolmanor hók tu oinno zará asé, pore leké, iínoré yó de asé céc gorí di félaiye, ar añára age zai no fari. Tóile hé óite Mog añárar fisé furi, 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 bout tara tara ki Moge añárar fisé fuijjé, furiyóre akér kamiyab no. Ko noi baade forottí 1973 zaiyóre de asé Rakhain Preni banai di félailo, budur goríyore. Hóde tuáñra gán Rakhain Preni, Musolmanor no, Mogor Preni en hoiyóre, Rakhain ókkolor Preni. Tóile Rakhain ókkolor Preni zetó banai di félaiye, Musolmanor átottí lora mikká mogi, mosola fura dahát duwa, furan dahát de. Añára hoiddé in hotá, beci deri zobanar hoódde. Átottí lora mikká mogi, át sira mikká mogi. Añára walot ar Aung San Suu Kyi, Pran San Suu Kyi yiánore héçe uore zaiyóre taráre sira gorí diyé dóile añára aró bezuto fori giyói. Baade 1982 yián tu yián gorí mottor, 72 tirir mazé yián gorí mottor, 82 mazé zaiyóre añárar de asé, nak haça niwéngiya hoódde ite de asé. Uth haça niwéngiya hoó, ki nak haça niwéngiya hoó, híte ekkuare ki goijjé, 82-r kanun buli hoiyóre mozbut gorí Mogor loi milaiyóre, firaiyóre, mariyóre, Musolmanore international bafe ekkuare bair gorí di faribó de, héndilla uggúa kanun banaiyóre giya gorí raikké. Hé? Tóile añára aró musibotot fori giyói. Tóile iín duniyaiye zani baade, duniyaiye business goitté ere no lamer, lamer de ítare de asé ki gorer? Bondi gorer. No? Bormar embassy ziba niki Scott Marciel hoódde ze asé, Amerikar embassy íte de asé, yián boyan gorí diye hotá kiccú. Usong Dong hoódde beci lamba mamala, híin goitté goitté beci time zaibo goi. Hétodin fán business no goríba na, tuáñra welcome, tuáñra aiyó, tuáñra en hor. Lekin Amerikar embassy mana gorí diye. Yiánti Japanot embassy, Japanor embassy ki Esiyar mazé bisar nai de? Gura Esiyar mazé bisar nai de? Itaré uite mare hon, itaré uite mare hon, itaré uite mare hon. Toi bisar zettór nai, akérottí ki goijjé? Japanor ti hóde 150 company, korib 180 wa company ye Bormar mazé ham gorer, faida uthar. Japane húde mojbur maincóre besibolla. Te eçe íte ham gorílo ki, no gorílo ki, húde mojbur íte maincóre besibolla. Te Japane hóde 150 foijjonto company, korib 180 wa foijjonto company Japanor hóde ham gorer Bormar mazé, lekin Amerikar companyr dóil hóde dorfuki goríyore, dorfuki gorí dhorai hóde, héndilla nuwai no táke, Japane hóde Bormare sáñt der en hor, lekin Japane Bormare sáñt dile ki óibo? Añárar ducmon. Japane hoiyó fare, Sina ókkolor dut háitte Bormat, Japanore de asé Moge Aung San Suu Kyi ye dúka diyore loraiye, Mog tíaiye loraiye Bormat, Japanor dut háitte Bormat beci kessú goijjé. Tóile yar baade no hítara híyanore tole eri age faida gorí felar. Kobi zodi muúnti forogói, hé sular mazé hotá iín tulibó dere hattú honikiyottú history te cisin no fora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.